باب 153 درس إن رياض الصالحين جواز البكاء دغغول ولغول على الميت دو مايد بغير ندب قال داعي لسغول ولا نياحة قال داعي سونكغول أما النياحة أما كويته كون سونكغول فحرام دون حرم فيو وسيأتي أروي فيها عند مودون باب دمبغال في كتاب الناي كان دفتر حدغول في مودون أرويته إن شاء الله تعالى وأما البكاء أما ولغول فجاءت ناري أحاديث كثيرة دودي بالناي حدغول أنه في مودون وأن الميت يوند ميت أن قد يعذب هم لتريك قبر مكة بفقاء أهله sanko yimɓe makko ɓe woni mo wullude konko aduna si tawi himo weltorno ko aduna wullugol e hoore mayɗo wahiya ɗum mutaawwalatun o wahiya o hadisa noon mutaawwalatun ko tasketeɗo wa mahmulatun ko rondeteɗo watta neyili moƴƴa ala man awsa bihi e dow ɓen wasiyaɓe ɗum wannawi haɗore nde innama huwa ande ko woni ɗum anil buka e ko ga e wullando alladi ɗum fihi ndu woni muɗum nadabul lisugol awniya ɗum ma sonkugol linta wa dalilu on ala jawasil buka e dow dagagol wullugol hara ko wullando simple be gayri nadabin ko alda e lisugol wala niyahatin ma sonkugol ahadisu no ari hadiseje kathiratun ɗuɗuɗe min hano e majje an ibnu umar radiallahu anhuma anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam aada o ndaroyno saada bun obada wa ma hawtayno wonde makko abdourahman e bun awf وسعد بن أبي وقاص وعبد الله بن مسعود فبكى رسول الله ثم لا الله صلى الله عليه وسلم أولي فلما رأى القوم ثم يم بيئن بكاء رسول الله ولا من لا الله صلى الله عليه وسلم بكوا بفوق ولي فقال الناس ألا تسمعون يوم ألا نند إن الله لا يؤدب لتته ألا تسمعون جنتتاك إن الله لا يؤدب لتته بدم العين sabu yuppugol gonɗi gite ɗen wala de husnul gad wona ko ɓernde nden kadi sono to kon nder ton Allah lettirta goɗɗo ɗum ɗo walakin siko woni e hiye ko lettirta yo adde bo himo lettira bi hada sabu ɗum ɗo aw yarhamu ma o yurme e mana himo lettira sabu sonkugol lisangol wa shara o satti ila lisani faade ɗengal maɓɓe ngal wokko sabu ngal ɗo Allah lettirta si ngal wulli ngal towni ngal fesi ngal konti o lettiray sabu ɗum ɗon mo yurmire sabu maggal so ngal inni illa lillahi wa inna ilayhi raji'una ngal wulli ngal townali ngal lintali omo yurmire sabu ɗum muttafaqun alayhi wa an usamata ƴettaymo usamata bun zayd anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rufiya ilayhi ɓantama maɓɓe ibnatihi ɓiɗɗo maɓɓe o wotay kanko fil maut himo e fimaygol ɓe mana jiwtanirahu maɓɓe no e fimaygol fa fadat ayna rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yitene laaɓe ɗe yuppi gonɗi fa qala lahu saad innani mo ma hada ya rasulullah ɗe laaɓe ko won ɗum qala ɗe laaɓe maki hadihi ɗi gonɗi ɗo rahmatan ko yurmede jaalaha allahu taala ɗi allah waɗi fi qalbi ibadihi e nder ɓerɗe jiyaɓe makko ɓen wa innama yarhamullah ande de ko allah yurmeten ibadihi e jiyaɓe makko ɓen aruhama ko yurmeteɓe ɓen kadi ɗimmoɓe muɗum ɓen muttafaqun alayh wa an anas ƴettama anas radiallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakala ɓe natun ala ibnihi e dow ɓiɗɗo maɓɓe wiyeteɗo ibrahima ngo hotay kanko ye juuɗo ɓe nafsi mo gerdude e wonki makko kin fi maygol allahu akbar fa jaalat ayna rasulallah wonti gitene laaɗo sallallahu sallam tadrifani hiɗe yuppa gonɗi fa qala la abdourahman bun awf abdourahman inni nelaɗo wa anta ya rasulallah ko anti gi nelaɗo woni wullude fa qala nelaɗo maki he yabuna awf ko abdourahman bun awf innaha ɗi gonɗi ɗo rahmatu ko yurmede di summa atba'aha bi ukhra refti o jokkintini ɗum goɗɗum ngo kadi bimana o watti sifangol konngol wattingol sifangol konngol fa qala maki innal ayna no yitere nde kaduma nde yuppay tun gonɗi wal qalba ɓernde nden kadi yasunode sunoto wala no ɓuulu kono noon en wowlata illa ma yurdi rabbana sowona ko weltinta joomi en wullata sunoɗen ha wowlen ko welata Allah wa inna no menen ndeyli firaɓe kay sertugol maɗa ya ibrahima kayo ibrahima mo an la mahzununa meɗen suni رواه البخاري وروى مسلم في بعضه يوغي موضوع والأحاديث حديث أرد في الباب قال دمو قال كثيرة يدودي في الصحيح عند الكسلكم مشهورة قليل لدكت والله أعلم شيخ جون فيرمي والله أعلم إن كدويد والله أعلى وأعلم